Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 19 tarík September 2022. Azadi TV r fúañti añí Najwa Hussaini. Bidecór hóbor. Thaifun Nanmadol loiyóre Japanor hókumote decór am maincóre hefazot táibolla goijjé elan. Cyprusor uore Washingtonor feisla loiyóre Ankarar hókumote goijjé hora tonkid. Israilor zalim fouj ókkolor asmani hámla loiyóre fañs zonor moot óiye Siriyat. Hóboror tofsil. Duniyat hoó ek bosór lóti global warmingor hálot loiyóre dhoilla bodhoilla dec ókkolot búsal ar faní uçá ókkol bec ór. Zere Japanor hókumote Thaifun Nanmadol namor búsal loiyóre nizor decór 40 lak am manúic ókkolore hefazoti zagat foóñsaibolla decór fouj ókkolore hókum diyé. Roibare Japanor Meteorological Agency report mozin decór Kagoshima cóorot búsal ait fare hoi hóciyari diyé. Zere cóor yíanor manúic ókkolore hefazoti zagat foóñsaibolla decór hókumote aroz goijjé. Japanor abahawar uzir ókkolor statement mozin soledde duniyar abahawar hálot saiyóre Japanot gelde hoó ek bosór lóti lagatar búsal ókkol aiyér. Zere Thaifun Nanmadol namor búsal loiyóre decór am maincóre hefazot táibolla macuwara diyé. Thaifun Nanmadol namor búsal loiyóre Japanor dhoilla bodhoilla cóor ókkolot lagatar bicí zor der. Zere búsal loiyóre Kagoshima cóoror karón ar dhoilla bodhoilla zoruri zaga ókkolot bon ói zaibo hoi elan goijjé Japanor Meteorological Agency. Kyushu Electric Power boyannama mozin soledde decót Nanmadol búsal loiyóre cóoror 93,000 maincór górot karón di nofarer. Zere búsal loiyóre Japanor am manúic ókkolore hefazot goríbolla decór hókumote ham solai zaibo buli hoiyé. Soledde decór abahawar hálot saiyóre Japanor hókumote Kagoshima cóorot Japan Airways ar dhoilla bodhoilla airlinesore cóor híinot flight nosolaibolla hoiyé. Zere Nanmadol búsal loiyóre Japanor kéti holar zaga ókkol bicí luksan óiye hoór abahawar maher ókkole. 2023 salor cúruttu Washingtonor hókumote nizor fouj ókkol Cyprus zagattú tuli felaibolla feisla goijjé. Zere Amerikar hókumotor feisla yían loiyóre Ankarar hókumote hora tonkid goijjé. Cónibare Ankarar bidecór uziror statement mozin soledde Russia ar Ukrainor mazé maramari loiyóre duniyar hálot bicí hóraf óiye. Zere Washingtonor hókumotor feisla loiyóre Greece ar Ankarar mazé taalukat aró hóraf óit fare hoi buzáiye. Siyasi maher ókkolor hotá mozin Eastern Mediterranean zaga yían loiyóre Cyprus, Greece ar Ankarar mazé gelde hoó ek bosór lóti matamati soler. Zere Washingtonor feisla loiyóre Greece ar Ankarar mazé taalukat aró bicí hóraf óibo hoi midiyare zanaiye. Nizor decór hefazoti mamla loiyóre Cyprusor hókumote gelde hoó ek bosór lóti Russiar hókumotottú dhoilla bodhoilla asmani hátiyar Tor M1, Mi-35 ar T-80 tanks ókkol loiyé. Zere Washingtonor hókumotor feisla loiyóre Cyprusor hókumote kúci zahér goijjé. Cyprusor President Nikos Anastasiadesor boyan mozin soledde Russia ar Ukrainor mazé maramari loiyóre Russiar jahaz ókkolore nizor dorjar rastat solito nodiya bicí zoruri óiye. Zere decór hefazoti mamla loiyóre Cyprusor hókumote Washingtonor fúañti miliyóre ham solai zaibo buli hoiyé. 1974 salot Turkir fouj ókkole Cyprusot hámla solaibar baade lóti Ankarar fouj ókkole Cyprusor dhoilla bodhoilla zaga ókkolot asé buli hoiyé. Zere Washingtonor hókumotor feisla mozin 2023 salor baade Cyprusottú Amerikar hókumote nizor hefazoti pabondi ókkol tuli felaibo hoi elan goijjé. Soledde Russia ar Ukrainor mazé maramari loiyóre abar Russiar dhákor dec ókkolore NATOr membership loibolla aroz goijjé. Zere soledde duniyar hálot loiyóre Cyprusor uore hefazoti pabondi tuli fela bicí zoruri óiye hoór maher ókkole. Lagatar Israilor zalim fouj ókkolor asmani hámla loiyóre dhákor dec ókkol bicí dukkót asé. Zere Israilor zalim fouj ókkole Siriyar Damascus airportot asmani hámla goríyóre Siriyar fañszon am maincór moot óiye. Cónibare Siriyar foujor uziror boyan mozin Israilor zalim fouj ókkole lagatar dhoilla bodhoilla misá bahana diyóre Siriyat barbar hamla solar. Zere Israilor becbák misail ókkol Siriyar fouj ókkole borbad gorí faijje buli hoiyé. Israilor zalim hókumote gelde ho ek bosór lóti nizor dhákor dec ókkolore komzur goríbolla lagatar asmani hamla ókkol solai aiyér. Zere misailor hamla hín Iranor fouj ókkole maijje hoi misá dabi goijje. Israilor zalim fouj ókkolor asmani hamla loire Siriyar rajdhani airport Damaskusot bicí luksan óiye hoór Siriyar officials ókkole. Zere gelde ho ek mac lóti Israilor zalim fouj ókkole barbar Siriyar Damaskus airportot hamla solail hoi media reportot zana giyé. Siriyar hókumotor officials ókkolor report mozin cónibare raitta Israilor zalim fouj ókkole Siriyar rajdhanit asé de Lake Tiberiasot asmani hamla solail. Zere hamla loire cóoror dhoilla bodhoilla zaga ókkol borbad óiye hoi daháiye. Gelde ho ek bosór lóti Israilor zalim hókumote Hezbollah ar dhoilla bodhoilla dhaire rukíbolla lagatar Israilor dhákor dec Libnan ar Siriyat bec asmani hamla ókkol solaiye. Zere hamla hín duniyar kanun ókkol no maniyóre Israilor zalim hókumote solar buli hoór siyasi maher ókkole. Iranor nuclear hátiyaror deal loire gelde ho ek bosór lóti Israilor zalim hókumote Washingtonor modot loiyóre Tehranor uore pabondi jari gorí accíl. Zere Tehranor fouj ókkolore borbad goríbolla lagatar Israilor zalim fouj ókkole Iranor dhákor dec ókkolot hamla solaiyóre Tehranore huciyar dedde dahá zar. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channelore subscribe goró. Ar dhákottu asé de bell iconore sibi do, ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.